long live Sarjitan long live ada edisi kong mari sarji dibor kaham jora Ko tong ares para wong ke sanu kisah ko nai just 2 to 3 minit ko sanan bagi ani bagai nori je mani modar bundro ini tokani bagai bata soda long live Sarjitan long live Sarjitan long live Sarjitan long live Tipra motha ke Sarjitan ke con có tao cái này khai nhân một người chồng bay mà bạn không có vấn đề nhân cái tao một buổi thì cả nạp á hắc ta lâu của thằng mày bác hay mà tao nên mình khâu bố cả nó bớt rồi thì không chắc còn chỉ còn thằng nó còn nó ra thằng cái gì chịu nó tạo cũng có không được ăn bao cái thứ này cả banyak para ke apa jaga? Daka. Tini 7 tarik hai modi porjarago sini Duski hatini uttor Pulinpur bisini sini takuk korok nai kubun party yakari tini sini bubagrani thamchani mario tai Tipra motha partyo bor tini khabai khobai ke tini sini bubagrano borok logirna bagi bor tini sumai baksa gadal phaika abon bagi borno ange je candidate borno haka hambe ke borno lam sobine harka ini borok ni bisiti khainai angono koimung toknai ini borok hoyto agi BJP party klai tongmani ini borok BJP ni tongmungno borok sika tai bubagrani je wansuguno borok romimanka ini abun bagi tini borok haina hai borok tongimalia tini sini bubagrani haniyo borok phaileka abun bagi borok belaika hambe maru tai abun ang koine borok ni bisiti khainai agami dino mo am chayo taibo BJP ekdom zirung thanai ja ama hai samung borni bisiti sing khainai borni bisiti khaino jate agami dino sini bubagrani phante bubag ragnani bagai joto borni bisiti khaino aba agami dino sing hoito nugi mannai mo bishas ani tongo abun bagai bornang teiwisa ani khaka hambai ke bornang hambai ruinai bornang khaka hambai ke yasagena hapiro borni bumun kia saisi borong ke tini dui family ni Jochandra Rupini bai Somir Deparma borni dui family ni 4 voter bor tini officially bebe song bebaksa gadal thake ambai borni Sarjitan ke